ye kööl Makol Cuɛi, we cak muɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, rin cï ɣany cak piŋ ɛn cɔl Nikodim Waciɛ Cäŋ Bol. Ɛn ka tɔ̈, kɛn ye General Council ënë Makol Cuɛi. So yen kë lueel ëmanë, acïn këdït ba lueel. Ë Nhialic ka lɛɛc acan yen, tɔ̈ tɔ̈ wɔɔk ënë, na ye raan tɔ̈ Bor ënë, ka nyic pïïr ë pïïr kɔc. Pïïr ë pïïr ba ënë Nhialic, ku na cï Nhialic, ka cï raan lëu ke ka wäär kënë kɔl. Ka wäär kɔl ke baai kën bɛ̈n bei, ku aɣet mɛɛn adhiac, thiɛɛi Nhialic ë pïïr. An lec wänmääth Reuben Kök man cie kënë looi. Kë lɛ̈k week, wek kɔc Bor cï bɛ̈n ënë. Raan cɔl Reuben Kök, na ye ɣɔn në rin ke cïn ke cä paanden, ke cɔl Ariɔp. Ɣɔn ë cɔl Ariɔp Malat, ku në ye mɛɛn, ka cï Nhialic wɔ riɔu. Në kë cït kë cï luɔi wɔɔk në ye köölë, aya yöök, ë wɔ kuɔny bei, në kë yï gum cï lon në kanitha, thiɛɛi Nhialic pïïr. Anë ye mɛɛn, na nɔŋ raan ë tɔ̈ ba ënë, ke ye raan töŋ ë tɔ̈, ye kanitha looi wäär, ke ka be cin jäl kan man, ku këden bï jäl a looi jäl, ë bï ya lɔ̈ŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen kënë, amiɛt ɛn piɔ̈u arëët ku alec Nhialic ë ye. So akaar ba tääu lɔ̈ŋic arëët, ca nɔŋ ka juëc lɔ ke le wecök, ka ye ke kɔɔr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ke tueŋ, këde rou, yen ba lueel, an mit piɔ̈u yadë, kɔc ë guiir tënë ëmën köölë ke kɔc ke paan Bor. Ë Nhialic ke juiir en acan bï tënë, bï bï tïŋ, bï wɔ bï neem. Ee yen. Ke yen ëmën thiɔ̈ɔ̈k, wek kɔc Bor, na cï Nhialic wɔ kuɔ̈n nïïm ënë, ke ɛn raan töŋ anɔŋ kë ŋääth, can Nhialic ë kut wɔ nïïm ku anɔŋ këden, bï lɛ̈k wɔ kënë kë wɔ cï wɔ nïïm kur, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kën a bɛ̈n bï ya le raan dït thok, në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kan wär Bɛ̈nydït. Raan ëbɛ̈n manë, ë nyan këida, man ye bɛ̈ny de Mother Union, Martha Awur Paul, en ka buk cɔɔl, bï jam nyin Mother Union. Na cï raan dhiëëth, ke raan ë këpuɔth cït kënë ke ye bɛ̈ɛ̈i paanden bï ya bï nyic rin. Wɛ̈t ë paan ë cɔl Biöŋ, ë cɔl Biöŋ acak kërac, ku ka bï ya Biöŋ acak këpiɛth ëköölë. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ka bï Ruben abï cuɔ̈ɔ̈t ë cuut cï raan dɔ̈ lëu. We cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aywa, en ke jam kär kënë, shukran mama, ca leec, ya sabani yï, ke ya lëk pïïr. Ai, en ke jam kär kënë. Raan ëbɛ̈n, ë youth leader, David Aliu, youth leader, David Aliu. Ku akaar bï jam cït jam mama. Anɔŋ din ye lueel ku lɔ na cu jɔr we baai ëbɛ̈n. Anɔŋ din ye lueel atuŋ aye muk kɔn rir kɔn awut, aa rin ke wut, ayï ke dɔm ku pälkë wei. Aya lueel acuk ke dɔm cïï të tɔ̈ wɔ thïn anë cïï të rina. Diënda yïn raan wään nɔŋ en acie diëndu acu jɔr. Wɛ̈t diäp kuur acan, Nhialic ke ye bɛ̈i, Nhialic ke cɔk kënë tɛ̈ɛ̈k kö. Ku në wɔ cï kar, ee dï kënë looi. Ee kënë looi, ee cï kɔn looi, ee cï riɔ̈c. Ka yuk lueel wäär wëi aa kak Nhialic. Ana cï anaŋ riɛm wɔ yöön, wɔ Nhialic ayuk cɔɔl. Yen na ca guiir wedhia ke bä wën wɔɔk ënë, yen cu leec, a wëi ke köŋ aa lat ku aya thiɛɛi bä tɛŋ piny wɔ guur yen ke ca lueel rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wan Mother Ruben, köŋ aa lat, ke ye raan cï Nhialic luɔide looi në yen. Bï paanden, bï Nhialic paanden kony në yen, ku jël aa kɔc ŋuɛ̈n tënë yecök. Yen abuk yen, ke raan ke abuk yen nyin, ben kɔckë, kɔc ë guiir, kɔc ë ke cɔɔl, bï ke bï dhuɔl lɛc. Kën en guɔ bɛ̈n, ka kaar ba leec, akaar. kɛ̈ckuɔ, wät amɛ̈thkuɔ, we cä ke loor ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kööl lɔ yum ë kënë, ee kööl lɔ yum ënɔŋ ɣa, ku alɔ yum ënɔŋ we, ku alɔ yum ënɔŋ raan ë Nhialic gam ke tulueŋde. Wut Biɔŋ ë cɔl we bä guëër ëtënë, acie bä bï leec, wä ke caal ke bä guëër ëtënë, acie bä ɣɛn bï leec, wä ke cɔl ke, buk wä nhiɔl bï tun ë Nhialic nɔm, ku dhukku lɛc. Acän ë luɔi ë cie këdiɛ̈, acie kërë wun ë cɔɔi Biɔŋ, ee luɔi de Nhialic, ma nɔŋ ka juëcke. Go ya kë looi ye, ee bɔ̈ nɔŋ en ë Nhialic. Go ya täk yen ke bï ye, acïn ë cie këdiɛ̈ thïn aa döi ke Nhialic. Aŋiɛc apiɛth, ɛn raan cuk ɛn tɔ̈ tajir, ku ɣɔn wäär cän e yök Nhialic, anɔŋ kë thïn tëët cï yɛn a. Kë tueŋ cä bï looi, ɛn cï bï jäl, ku laar nɔŋ wuöördïtda Nathaniel Garaŋ, ku luɛɛl, Baba, anɔŋ kë cï Nhialic yiɛ̈n a, ku ɛn cï kɔɔr bï mäl bï ya ciɛɛn ënɔŋ a. Acä kɔɔr bï kë cï yiɛ̈n a bä yiɛ̈n kuɔ̈c jam. Acä kɔɔr bï kë yïn Nhialic a bä riɔ̈ɔ̈k. Bä läŋ en ë ɣɛɛn, na ye rɛɛc ke mälë acä kɔɔr. Ku ka ye piath ke yïn ɛn täŋde, ku luɔide, ku jamde, bä ya looi cï kërë piɔ̈nde. Wäär ke ŋiɛc apiɛth ë paan ë kɔc nɔm, acï wuöörda man cɔl Garaŋ Mabiöör, acï ŋɔ̈ɔ̈r ë nyin jäl. Ɣɔn jɔt wɔɔk baai tënë, ë jäl ë Makɔl cuɛi tënë, ka de kë thïn tëët yïlë. Raan cä bï lɔ muro, aa keek ke kɔn dït riääk në ŋen rɛ̈ɛ̈r tënë kë. Kek abï lɔ kɔ̈ɔ̈c kënë wɔɔk, ke wɔ jesh Amer ku muk wɔ. Abuk dïr, abuk bɛ lɔ tɔɔŋ. Ku wɛ̈t ye lueel, aye lueel ë week, wek aa kɔ̈th ë paan thärku, lɔ̈kkë muɔ̈k apiɛth. Ë paan thärku abï döŋ ënɔɔnë week, ku looi week kapiɛth. Wäär cï bɛ̈ɛ̈i kënë, na thɛm ë bä tɛ̈ɛ̈n raan ëbɛ̈n, ë ka cie ye lëu. Anyiɛɛi apiɛth diäär abɛɛr atɔ̈ wur ëtɛ̈ɛ̈n, atɔ̈ baai ëbɛ̈n, acïn të cïn ë tɔŋ cïn en wɔ riɔ̈ɔ̈k. Guɔ ŋïn, thukul Makɔl Cuɛi, ee thukul töŋ, thukul nɔŋ taar riɛŋ piɛth arëët. Ku kɔc cï nyin jäl baai tënë ku Juda, guɔ lueel thukul ɣɔn yï uncle Jɔŋ Nhial, yen ka bä noon nya yekɔ̈u, ku ye bï ya concrete. Abï ya miɔ̈c ë mɛnh kɛ̈ida cï nyin jäl cï tɔŋ ë nyaai, acan ë nɔm lääu yen ë ke nyiɛɛi jiël ë wëike. Ku ka cï nɔm lääu bɛ̈n, ë kapiɛth buk tek wɔ kɔc pïr, buk tek wän ë raan dɛ̈ cïn kë cï yök. Akë bï thukul ë ka. Kanitha, wä tɔ̈ wɔ rökï, Yï mama Mary Acoldït atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku diäär dïïr ë käk Nhialic. Wä tɔ̈ wɔ rou ë yöku lueel ë Nhialic, yen abï wɔ luëkku ya looi ku kɛrku. Aa looi ke Panyindu ku wanu ke, aa looi ke Pacala ku kɛrku, aa looi keek ë displaced camp ku kɛrku. Yen abïn wɔ dhuɔ̈k paanda, buk luaŋdu looi, ku lorku yïn ë cök ë paanda. Ë löŋ ë ke dhuɔ̈k nɔm ëköölë. Ë löŋ ɣɔn yakë thiëëc waya, yïn raan ë tɔ̈ rɔt ke ye bɛ̈n, Nhialic ë wɔ yiɛ̈n paanda. Ee buk Nhialic luööi, acän bï gam ku bï nyic ë kë wäär yuku thiëëc yen, ee cie kë raan dhuɔɔm ë ye yiic. Ee buk nööm paanda, cï man cïn wɔ yiɛ̈n paanda. Ee nɔm lääu, awäär yï keek ë kakë. Akuma anɔŋ kë ye lööm, go akuma Junub go gɛ̈t ku lueel ë kë looi ë Makɔl ë Cuɛi, paan ë cɔl Bor, Jonglei State, acïn kë lööm akuma yekɔ̈u. Na cï nɔm lääu, ku ya rem wäär thɛɛrë, ë dï cï puɔ̈l buk luaŋ ë buk bï looi, ë dï kën gam. Ee luëk aa ye ke bɛ guɔ̈r piny wäär ë Khartoum cï man wäär yï wɔ ye piŋ. Ee lɛcde, ee nhuɔɔmde, ee lɔ jiŋde, ee kɛ̈cde piɔ̈nde, yen ka cɔl luaŋ ë kääc. Jɔtku röt ku dhukku Nhialic lɛc. Jamdiɛ̈ acï bï dïr, we cak leec ë bɛ̈n cï we bɛ̈n. Ku Nhialic aya ŋɔ̈ɔ̈th, aya ŋɔ̈ɔ̈th, aya ŋɔ̈ɔ̈th awuɔ päl luɔide buk luɔ̈i, wɔ bï tiip ke abuk ke yï, wurkuɔ ku kuarkuɔ aake tiip pei yï. Juku leec alɛɛc Kërtho. Alɛɛc Kërtho, na ke yen wä piny. Ke Nhialic ba bï loor ku ba leec. Na nɔŋ këdunda, nɔŋ tëde nyuc yï nuaan, ke löm raan ë Nhialic jam, anɔŋ ba dhal ke en ë ye dhal. Löm ke ye guömdu, ku du löm cït ke week ë cuk ke kuɔ̈c nyuɔɔc. Wɛ̈tdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ku Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Makɔl Cuɛi aa missionary, yen ka buk puɔl bï bɛ̈n. Wek kɔc Bor cï bɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku yïn wääda Bishop, Bishop Nathaniel, ku Bishop Akurdit, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho du luɛŋda. Wɛ̈t amäthkuɔn cï bɛ̈n ë Juba Kakuma, ku kɔc cï bɛ̈n Bor, ku kɔc ke tɔ̈ baai tënë ya lamai, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho du luɛŋda. Wɔ lec Nhialinyda në luɔiden cï looi në Thudanic, ku kë cï looi në Junub, ku paan Bor ënë, bï cïn wek bɛ̈i ënë, ee bï wek ënë, ba bï lɔ̈ŋ në kakuön, ba bï lɔ̈ŋ në kakuön, ku ba Nhialic nyic, ke Nhialic cï we cɔɔl, të tiɔu tɔ̈u wɔ thïnë, arït ë tör ëbɛ̈n në guɔ̈p de yetök të cïn en Nhialic, ë ka rït ë tör ëbɛ̈n. Pa yen acïn raan cɔl rɔt cɔl niɔp, wɔ ke buk bï lɔ̈ŋ në kakuɔn ke paan ë Junub. Wɔ tɔ̈ në riɔ̈ɔ̈c yic, ku wɔ tɔ̈ në cɔk yic. Wɔ ye ke liëm thok në bɛ̈i pei, na cï Nhialic wɔ bei, ke yen ë ke bï wɔ bï lɔ̈ŋ. Acie luak tiëu yen ë bï bï lieu, aa wɔ piɔ̈ɔ̈th ke wɔ ye Muɔnyjäŋ ëmanë, ku wɔ ye kɔc kɔ̈k, wɔ ye kɔc ke muk akuma, ku muk kanitha, ke wɔ thiëc Nhialicda, bï ke wär kënë bï cɔl dhiac ke ke loiku në Junub. Aa, yïn ca leec yïn Bɛ̈nydït, yïn akutdït, mabruk, acan eeŋö, na bï kë cït kënë bï tuöl në thaadu, ke yïn läŋë, acan bï Nhialic bï ke kɔckä, bï ke yiɛ̈n kë cït den cï leec, yen acï bɛ̈i pan Thudan, ku acï gɔɔc paan Bor. Acan ë diocese ë tɔ̈ në Rumbek thɛɛr, ku ɣɔn arun ke 80 ke tɔ̈ në Rumbek. Lakin wäär acï bï bɛ̈i aköl ke yï Gäräŋ Mabiöör kenë Gäräŋ Anyiɛth, ku le bɛ̈i tënë ë kanithanë, bï rɔt bï dhil lëu në kööldu, ba yïn caal, ya bär, ba kɔcku, ba ke miɔɔc lɔ̈ŋ, ku ba ke cie Nhialic wɔ kuɔ̈n nhïïm ënë, ba lɛ̈k wɔɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Mama dït de baai, ke mama dït aa kanitha yic. Na cï bɛ̈n ka buk yiɛ̈n dagika 2 ke dagika 1, bɛ̈n kɔc ke muɔ̈ɔ̈th Rebecca Nyandeŋ Mabiöör. You are welcome. Bor, ku kɔc ke bɔ̈ Juba. Anɔŋ kɔc ke cï ke waan wën, anɔŋ kɔc ke bɔ̈ Tui, ɛn ë bɔ̈ Tui. Kɔc ke Tui acï bɛ̈n. Keek aca ke muɔ̈ɔ̈th kedhie në rin ke diäŋdït. An cï wääda Bishop Akutdït, ku baba Gäräŋ Anyiɛth, ku kɔc ke Nhialic, aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke diäŋdït. Ku yïn, yïn youth mama, yïn ca muɔ̈ɔ̈th in a very special way, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke diäŋdït. Anɔŋ diäär ke youth mama guiir käŋ aɣeer tëtï, na cak ke cï atɔ̈ tɛ̈n, atɔ̈ mɛɛc, abuk ke kän Nhialic, bï ciën ke tem ke cin, ku bï ciën ke nyop keek, aca ke muɔ̈ɔ̈th aya. Kë thiindiɛ̈n ba lueel, kë thiindiɛ̈n ba lueel ɣɔn, cän ba ke ŋic paan ë cɔl Makɔl ë Cuɛi atɔ̈ fi tarikh, ɣɔn en kɛ̈r wok ë Madiŋ, pɛɛi nïn 16, wok ë cath kënë ye bɛ̈ny Anai, an cï bï bɛ̈n ëtɛ̈n, ku rɛ̈ɛ̈r ë Cuɛi thar paan Anan ë Kuur, aye yom 18, ke Gäräŋ Mabiöör bɔ̈, bɔ̈ ku jɔt ɛn ë Cuɛi thar ëtɛ̈n. Min yom aɣɔn, en ke kööldiɛ̈n can ba bɛ̈n Makɔl ë Cuɛi, ë kööl dït arëët. Ɣɛn ke raan ë Nhialic gam, aca ye yöök ke loi rot abac, aya yöök ke ajuɛɛr ë Nhialic, alɛɛc can Nhialic. Raan ë cɔl Reuben Kök, ee raan ë Jesh Ahmar. An ë piɔ̈u la yum të tiëŋ an kɔc ke Jesh Ahmar, acan ɣɔn en leer keek nhial në yï Gäräŋ Mabiöör kenë Kuɔl Manyaŋ, acï keek waak, acïn kë këc luɔ̈i keek, ku thiök Gäräŋ Mabiöör thiök ë nɔm, ku lueel ka bï ya kɔ̈th ke kööl ciëën. Yen ka nɛŋ Reuben Kök ke ye köölë acï bɛ̈n bei, ku jɔ ya mïth kɔ̈k lɛc ke Nhialic, an ë Nhialic leec arëët. Yïn ë Reuben Kök, kë ca looi kënë ee landmark, abï lɔ në taariŋdu yic, taariŋ ë mïthku, ku mïth ke mïthku, yen ke ke ye kawaja ye luɔ̈i ë Giric kë cït kënë. Akucku wo Jiëëŋ aye raan lueel, na cï jɔ kuɛth, ke jɔ ye nɔm lɛi, ajɔ yï miɔɔr la ɣɔɔc ë ɣɔ̈k kedï, ku ajɔ kän ŋö looi, ku acï kë cït kënë acï looi, na le thou miäk ke thök. Kɔc ye rin ke döŋ aa kɔc ë ket, kɔc ë ket ë diɛɛr, ke ka ye rin ke döŋ, ku tuŋdan cïn ë rölë, ee thou ku thök aya. Ka piɛth bï kë cït kënë bï ya looi, yïn Reuben Kök, ku ya man ye paanë, ku Garaŋ Mabiöör acï we ŋɔ̈ɔ̈r cï man ye we ye ŋɔ̈ɔ̈th kan ë mamadun, ku yïn ca cɔl Nhialic, ku yïn ca kan ë Nhialic cin kënë paandu ëbɛ̈n, ku bï Nhialic kënë paan ë Biöŋ, ku paan ë Baidït bï thieei ëbɛ̈n. Ku na cï we thieei, acï we thieei, ka cï paan Bor acï thieei. Paandan ë tui, wo cï nïïm liääp ë kanitha yic. Wo cï nïïm liääp ë kanitha yic. Kɔc ke Nhialic, abun, ke ka ye luk ë Kërëthänooi nïïm, ku akëc kɔŋ tïŋ, min bï ɣa nhial ë kanitha yic. Ee nɔm liääp dïït la wai, läŋkë në paan ë tui. Nhialicda ka bï bɛ dɔm maar ke cï jäl. Nhialicda aa jäl, go maar go dɔm. Acï maar acï dɔm, a Nhialicda ka tɔ̈. So yïn, yïn youth mama, ku ja kɔc ke Nhialic juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th, acan bä ke lɔ̈ŋ ë kërë paan ë tui, acan bï mashakil ke bï ke jäl paan ë tui. Ku week, week kɔc cieŋ kɔ̈l abën, we thiëëc kek rin ke Nhialic, ku luɛl aläŋkë, ku dhuɔ̈kkë Nhialic alɛɛc në këpiɛth cï looi paan ë Junub. Yen ka bï kanitha yen aben la lou, na ca ke läŋ, ku bäkë piɔ̈ɔ̈th mat, bäkë piɔ̈ɔ̈th aa tök cï man tɔ̈u wo luaakë, të ya yöök en ë guöpdiɛ̈ wo ye piɔ̈ɔ̈th tök në ye köölë. Cä la bï ya tɔ̈ ya thaa thok ëbën. Acan jɔŋrac ë taŋ raan ë Nhialic ku cï bɛ̈n luɛɛk, ka cï lɔ̈ŋ cä lɔ apiɛth. Lɔ̈ŋ alɔ apiɛth ë ye köölë, ku inshallah bï yen ya paan Bor ëbën, min cuai ë këër ake cï cuai ë thɔn. We cä ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Ye Nhialic pïïr. We cä ke muɔ̈ɔ̈th kɔc Bor ë rin ke Nhialic ë pïïr. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët yan kë cït kënë. Ee këpiɛth arëët bï rɔt looi paan Bor. Ku paan Bor, we cï ka cï röt looi thïn acä ke piŋ. Lakin ɣɛɛr aya yöök në Nhialic në Yecu Kërtho në ye köölë. Ke ke bï dhil bɛ̈n paanda, ariɛm ë cɔl kueer abï dhil tɛɛm në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Këthiin ee rin ke Nhialic. Rebecca Athiɛŋ, ke Rebecca yen ke gift cï gam, gam bishop. Akuɔc anɔŋ, luɛl anɔŋ gift bï kɔɔr bï gam kanitha, nɔŋ kɔc mother, kɔc youth mama na thiɔ̈r ni. Yïn bɛ̈t, wacɔl ku bɔ̈ Bɛ̈nydït. piɔ̈ɔ̈ny, ku bï wɛ̈tdu bï piŋ Nhialic pïïr. Yen wɔ jɔŋdïtdun la jik në ye thaa, bï wɔ wɛ̈tdu lueel, bï wɔ wɛ̈tdu piŋ, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɣɛn lec Nhialic arëët në bɛ̈nduɔ̈n, wek kɔc dït ke akuma, wek cä ke leec në rin ke Nhialic. Wek abun, wek cä leec në rin ke Nhialic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ nɔŋ luɔi cï Nhialic yiɛ̈n wɔ, luɔi buk dhiɛl looi. Luɔi yen ke nyuth week në Nhialic, ee nyuth wɔɔk raan cɔl Reuben Kok. Cïn kënë cïn nyuɔ̈th wɔ, raan ëbɛ̈n alɛc arëët. Kööl wäär aŋoot independent akë kën bɛ̈n, ke wɔ ke nɔŋ barnamij, barnamij cï wɔ lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ yï jiäk kë ril tör arëët. Alec nyan kɛ̈i yen tɔ̈ tënë cï wɔ kuɔny ëtïït. Ku ë lɔ̈ŋ cï kum, kek cï Nhialic cï nyuɔ̈th wɔ. Lakin ë cï nyuɔ̈th ɛn ke mec. Kë tueŋ cï wɔ lɔ̈ŋ në registration. Këde rou cï wɔ lɔ̈ŋ referendum. Këde diäk, tɛ̈u nhial në ayäŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn lec Nhialic arëët, we cï wɔ bï kuɔny. Töŋ lɛc ɛn week, we Muɔnyjäŋ, we cï akony, we cï akony arëët. Nɔŋ kë cï kum cï Nhialic yiɛ̈n wɔɔk, cï yiɛ̈n Garaŋ Mabiöör, Jalum, yïn alɔŋ thök. Yen ke kuany cök, ku tën wäär bɛ̈n ber abën nɔm nhial, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke an, lueel kënë, dïnë, acie dït abac, thiɛɛi Nhialic pïïr. Cïn den cak ŋic ë kɔ̈u, ku kë cï rɔt bï looi, acie dït abac. Ee dïnë concerning the whole Southern Sudan, acie kë tök. Ee kë lëu bï baai kony ëbɛ̈n, këden cï bï looi, acï bï looi, ee bï jäl. Guɔ piɔ̈u miɛt wën päl ɛn lɔ̈ŋ, ku yɔ̈ɔ̈k dït ke cï jäl, guɔ piɔ̈u miɛt, guɔ kɔc ke Mathiaŋ Aluɔŋ cɔɔl, ku luɛl anyuɔ̈c ke tɛ̈n, ku lɛ̈ŋku. Ee yen Nhialic ë luui dhëlë. Dïn cït ë dïn ɣɔn, yen ke cï wek kënë luɔi ŋïn baai tënë, thiɛɛi Nhialic pïïr. Luɔi kënë acie lëu bï looi abac. Akuma, aye mai mɛny pei. Na yïn cak akuma, na yïn cak arɛnh baai, ke mac yïn nɔŋ thiërdu wën ë Nhialic, thiër yïn Nhialic mai. Na yïn cak a doctor tɔ̈ nu, ke nɔŋ thiër yïn Nhialicdu mai, ba jal ala yööt tëtï, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na kuc mai, ke yen ke lëu beni cuö mac apiɛth. Kë cuk kueen ëmën yen ke ban jam arëët, ee buŋ de Jɔn, cuk kueen ë buŋ de Jɔn, yen ke ban jam arëët, ee kë cɔl nhiëër, nhiëër arëët tör, nhiëër acie kë kɔc, arëët tör. Raan tök ë nhiëër, yen ke kë rëët tör. Nhiëër alëu bï yïn kɔc ku luɔ̈i. Aŋiɛckë Joseph, raan ɣɔn cɔl Joseph, cï mïthëkɔcken acï yɔŋ ku ɣɔɔckë, abï laar mi Egypt. Na ɣɔn, ke cï Nhialic, acïn ë lueel bï looi, acïn bï gum, ke ye nhiëër Nhialic. Na ɣɔn la mïthëkɔcken lek bɛ̈n, ke yen ë mïthëkɔcken, kë cï luɔ̈i yen, akën bï guɔ̈ɔ̈r. Acï ke bï luɔ̈i apiɛth, go wun go nhiaar, wun nhiaar, wun Yithriɛl. Kë cɔl nhiëër, yen ke bï Nhialic ë piny nɔm. Alueel ëlä, ee buŋ ë nhiac cuk kueen, buŋ de Jɔn 14, ŋadï Jɔn 3, Jɔn 3, ku gɔl cök 14. Ku ka cït man ɣɔn cï muɔ̈th ë këroor jat nhial ɣok yiic, yen ke caŋ ben ë Wën raan dhil jat nhial, bï raan ye gam, bï cuɔ̈i thou, bï ya nɔŋ pïïr athɛɛr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Cök kënë buk piŋ apiɛth, Acït man ɣɔn cï Mothith röör jat nhial rukï, yen ke caŋ ben Wën raan dhil jat nhial, bï raan ye gam, bï cuɔi thou, bï ya nɔŋ pïïr athɛɛr. Kën ariɛɛr tör, ku röör Mothith atɔ̈u ëköölë, ë thaar ë piny nɔm, atɔ̈u piny nɔm ëköölë, ku yen ka bï ɣööc ëköölë. Piny nɔm ëbɛ̈n ëköölë, ë nɔm liaap, alɔ maath nɔm liaap. Lakin alɔ maath nyiny Nhialic, kɔc kɔ̈k alöm Nhialic keek bï ke nyuɔ̈th rat, ku kɔc kɔ̈k alöm piny nɔm keek bï ke nyaai, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc kɔ̈k anyiɛɛi piny nɔm keek, ku kɔc kɔ̈k alöm Nhialic keek bï ke yiɛ̈n cieŋ piɛth, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kek loi rɔt piny nɔm në köölë, ku yen kek röör Mothith. Röör Mothith ee Yecu Kërtho. Can kë röör Mothith ë ɣɔn tɔ̈ kɔc rökï, na ɣɔn jɔl kɔc Mothith laat ku Nhialic agum, gokï Mothith laat ku Nhialic, go Nhialic gokï luöny karuɔɔr, bï karuɔɔr ke cam. Ee raan cam ku nɛ̈ thou, cam raan ku thou. Na ɣɔn ke cï kɔc la dak, ke ye wɔ nɔ̈k, ke ye wɔ cɔl cam karuɔɔr keek. Ee kë wäär cï wɔ Nhialic laat guɔ̈p, ee kë wäär cï wɔ Mothith laat guɔ̈p kenë Nhialic. Gokï lɔ nɔŋ Mothith, man yïk ŋïm, bï Mothith bï lɔ nɔŋ Nhialic, bï Nhialic la lɔ̈ŋ. Go Mothith go lɔ nɔŋ Nhialic, go Nhialic Mothith la yɔ̈ɔ̈k. Na yöök kɔc, ku na ca nyiic, aca piɔ̈ɔ̈th dhiau, ke yɔ̈ɔ̈k keek, anɔŋ luöŋ, anɔŋ dääp, ye cï dääp cï kut nɔm, ke yen raan ajuɔɔŋ mony thäk ë këroor, ë këroor thɔ̈ɔ̈ŋ, këroor malä. Yen acï Mothith cï lɛ̈k keek. Gokï dääp ëbɛ̈n, gokï kut nɔm, ku bï mony ajuɔɔŋ, ku bï ku lööm, ku liiŋ, liiŋ, ku jɔl thɔ̈ɔ̈th ke ye këroor. Ee yï cɔl këroor malä. Ku jɔ lueel yïn, lɔɔr ku wɛi yïn ë ɣöt nɔm. Na ye raan cï këroor kai, cï la kai rökï, ke yïn rom ë piɔ̈u, ke yïn kat, ba këroor bï tïŋ. Acï kɔc bï looi, acï bï gam. Aɣɔn yï këroor na cam raan, ka bɔ̈ ke kat, ku bï ku tïŋ ka jiël, ka jiël. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke ye Yecu lueel ëtɛ̈ɛ̈n, cï Yecu cï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, cï kuɔt tëtënë. Cï lueel, acï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, acït man ɣɔn. Acït man ɣɔn cï Mothith këroor jat nhial rökï, yen ke caŋ ben Wën de raan dhil.